Уӕдӕ йӕ ном хуынди Татьянӕ. Нӕ уыд уый Ольгӕйау рӕсугъд. Ӕмбӕлд чындзы цӕуын йӕ раны, фӕлӕ йын чи хъардта йӕ уд? Ӕнкъард, ӕмыр, нӕ зыдта хъазын, стӕй тӕппуд, сӕрхызт уыд хъазау. Ӕмӕ сӕхи бинонты хсӕн уыдис кӕйдӕр чызджы хуызӕн. Йӕ мад йӕ фыдмӕ дӕр нӕ ласта зӕрдӕруг сабийау йӕхи. Цыма йын исчи скодта хин, йӕхи-иу йе мцахъхъӕнтӕй айста. Ӕмӕ-иу бон-изӕрмӕ хатт уый искуы рудзынджы раз бадт. Йӕхицӕн сагъӕс кӕнын уарзта, цыма йӕ мӕтӕй уыд хъуырмӕ. Йӕхи сӕнттӕй, бӕллицтӕй хаста ӕдзух йӕ чысылӕй нырмӕ. Чындздзон чызгау хуыйын нӕ зыдта, кӕттӕгтыл буц нывтӕ нӕ хуыдта, уый къулӕмбӕрзӕнӕн мыййаг нӕ уыд хӕсгардӕй дӕр ӕрдӕг. Чысылӕй иуӕй-иу чызг уарзы къӕцӕл чындзӕн нӕуӕг чындзау тызмӕгӕй амонын ӕгъдау. Фӕрсы йӕ, иу ранӕй нӕ уадзы ӕмӕ йын амоны зӕндтӕ. Кӕд ма хъуымызбыл у, уӕддӕр. Чындзытӕй хъазынмӕ нӕ дардта Татьянӕ рагӕй дӕр йӕ сӕр. Йӕ зонд къӕцӕл чызгӕн нӕ хъардта, кӕд ма ӕнахъом уыд, уӕддӕр. Нӕ цыд фыдуаг митӕн сӕ тӕфтыл, ӕрмӕст зымӕгон даргъ ӕхсӕвты ӕбуалгъ, тӕссаг митыл ныхас ӕнахуыр чызгмӕ диссаг каст. Кӕнӕ-иу Ольгӕйы ӕмгӕртты куы кодта Дзыджыты ӕмбырд цъӕх нӕу хъазынмӕ, уӕд дзырд нӕ хаудта Татьянӕ. Сӕ кӕрты уый бадти хибарӕй ӕнцад, сӕ хъазт нӕ кодта уымӕн ад. Уый уарзта раджы стын ӕхсӕвӕй. Сӕудым куы райдайы дымын, Ыстъалы арвастӕу куы сӕфы, Куы зыны арвӕн та йӕ бын. Ыстӕй уӕд сӕгон булкъоны Сындӕггай джих чызгыл ысбони. Зымӕгон ӕхсӕв кӕм нӕ у дарддӕр, Фӕхуыссы мигъ, хъӕццулы мӕй, Фылдӕр фӕкӕны хур фынӕй, Ӕмӕ-иу сыстади уӕддӕр, Фылдӕр хуыссын ӕм каст ӕвзӕр. Уый чиныг бауарзта хӕрзраджы, романтӕ каст цӕйфӕнды фсон. Уыдис ын чингуыты сайд адджын, куы-иу Руссо, куы Ричардсон уыдысты сонтудӕн йӕ хуыцау. Скодта-иу сӕ уый йӕ фыццаг, ӕхсӕв хуысгӕ уатмӕ, уӕддӕр йӕ фыдмӕ уый нӕ каст ӕвзӕр. Йӕ фыд зӕронды гъдӕуттыл ахуыр, йӕхӕдӕг чингуытӕ нӕ каст, ӕмӕ йӕ чызджы дӕр хынцфарст нӕ кодта. Чингуытӕн цы къахы, йӕ мадӕн та цы уыд йӕ бон, йӕ уд, йӕ дзӕцц уыд Ричардсон. Уый бирӕ уарзта Ричардсоны, кӕд ӕй нӕ бакасти, уӕддӕр. Кӕд уый Лавласӕй Грандисоны нӕ хуыдта истӕмӕй хуыздӕр, уӕд хабар афтӕ. Дард ӕрвадӕл ӕхсин Алинӕ иу хатт бавдӕлд ӕмӕ йын ракодта сӕ кой. Уӕд уый куырдуаты уыд йӕ мой. Йӕ ныры лӕг нӕ уыд йӕ уарзон, йӕ зӕрдӕмӕ цыди цындӕр, ӕмӕ йӕ сусӕггаг ӕндӕрг ӕнӕсцухӕй лӕууыд йӕ разы. Йӕ цӕст Грандисоны франт схъӕлдзӕг гвардийы сержант. Цыдис чызг арӕзтӕй кӕддӕрид, йӕ дарӕс ног модель хуыд, Кӕд ӕй нӕ фӕндыдис, уӕддӕр ыл йе уӕлвӕд аргъуыдгонд ӕрцыд. Йӕ лӕгӕй аласта сӕхимӕ, цӕмӕй йӕ ма ӕлхӕра иумӕт, цӕмӕй ӕрысыса йӕ маст, ӕнахуыр дард хъӕуы ӕваст. Фыццаг куыдта, йӕхи ргӕвста, йӕ лӕгӕй уарынмӕ рцыд, стӕй йыл ацайдагъ ӕвыд. Фидыдмӕ расайдта сӕ фӕстаг. Фӕцайдагъ раст Хуыцау дӕтты, мӕгуырӕн амонды бӕсты. Фӕцайдагъ ын йӕ маст ныббырста, стӕй куы базыдта йӕ бон, ома ӕлдар кӕй у, ӕххуырста йӕ лӕг, уӕд басабыр бынтон. Уӕд ма кӕй ӕвдӕлди кӕуынмӕ, хӕдхӕцӕг паддзахау уырдыгмӕ. Йӕ лӕг йӕ бинонтӕм ӕркаст, ӕмӕ сӕ хъуыддаг ацыд раст. Йӕ хардз нымад, ӕмбӕстон йӕ куыстаг, цӕттӕ, ӕвӕрд йӕ зымӕгдзӕл, ӕддӕуи нал уагъта къӕцӕл. Йӕ цагъарты салдат ӕрвыста, фӕстӕмӕ сдзырдтой, уӕд нӕмгӕ, лӕджы ма чи кодта, фӕрсгӕ. Фыццаг Махсин чызджы альбомы уый тугӕй хаттӕй-хатт фыста, йӕ цагъарты уӕздандӕр номӕй, фырбуцӕн искӕй цур хуыдта. Йӕ лифт дӕр модӕйыл фӕлдӕхт уыд, стӕй ма французаг ыздӕхтӕй уырыссаг дамгъӕтӕ дзырдта. Фӕлӕ фӕстӕдӕр уый хуыдта фӕстӕмӕ алкӕй дӕр йӕ номӕй. Альбомтӕ, модӕтӕ фӕзмын, ныр уымӕн алцыран фӕзын. Хъӕуон цард уыдӕттӕ нӕ домы. Йӕ лӕг ӕм нӕ уӕлдай дзырд хъусы, ӕууӕнды йыл ӕмӕ йын циу. Йӕхи бар ауагъта йӕ усы, хӕрд ӕмӕ нозтырдӕм фӕци. Уыдис йӕ цард ӕнцой, ӕвӕлмон. Изӕрырдӕм-иу каст ӕнхъӕлмӕ йӕ сыхӕгтӕм, уыдысты дзырд. Стӕм хатт кодтой ам ӕмбырд. Ӕрвыстой дам-думты сӕ рӕстӕг. Куы фӕвӕййынц знӕгты фхӕрд, сӕ цайтӕ нозт, ӕхсӕвӕр хӕрд, уӕд сын ысхорз кӕнынц сӕ рӕзтӕ. Ома фынӕй афонын у ӕмӕ уӕ хӕдзӕрттӕм цӕут. Зӕронд ӕгъдау сӕм уыд йӕ тынгыл, фӕткыл нӕ уыдысты ӕрмист. Ӕрвылцӕрвисӕны сӕ фынгыл уырыссаг лауызтӕ уыдис. Ӕрвылаз ком ӕнӕмӕнг дардтой, тымбыл хирӕйыл хъазын уарзтой, стӕй куывтон зарджытӕ хъазт. Кӕрдӕгхӕссӕн сӕм диссаг каст, ӕмӕ-иу сауджыны мӕнгаргъуыд куы фӕци, уыдон дӕр-иу уӕд цӕссыгӕй равдыстой сӕ мӕт. Уӕлдӕфау сын къуымӕл зынаргъ уыд, фынгыл сӕм чин уыдис нымад, куыд чин хистӕрӕй уыд сӕ бадт. Зӕронды бон нӕ зоны раджы, сӕ азтӕ куы аивгъуыдтой, уӕд фӕссихор иуахӕмы лӕджы йӕ уат ӕрыййӕфта мӕлӕт. Хуымӕтӕг барон лӕг уыд рагӕй, ӕмӕ йыл хионӕй, сыхагӕй, уӕлдай зӕрдиагӕй куыдтой, кӕнынц ныры онг дӕр йӕ кой. Йӕ цырт йӕ ингӕны дуарыл нырма дӕр номарӕн фыст ис. Уӕлӕуыл сабыр лӕг уыдис. Ӕнӕхъыгдард лӕг Дмитрий Ларин, Хуыцауӕн уарзон бригадир, ӕмӕ йын уӕд дзӕнӕт Хаир. Фыдыуӕзӕгмӕ та куы ртахти Владимир Ленский, уӕд фӕцыд сыхаджы ингӕнмӕ уайтагъддӕр. Уырсӕй йын басгӕрста йӕ цырд, ӕрхӕндӕгӕй уый касти цыртмӕ, стӕй. Бецау дӕ бон сдзырдта, ӕз-иу йӕ хъӕбысмӕ хызтӕн ӕмӕ-иу хъазыдтӕн стӕй чысылӕй йе фсӕддон медалӕй. Кӕнӕ куыд бирӕ уарзта мӕн, лӕвӕрдта Олгъай мӕнӕн, Владимирӕн йӕ риуы смали йӕ маст, йӕхимидӕг фӕджих, стӕй афыста ӕнкъард стих. Тӕккӕ уым сагъӕссаг ныхасӕй йӕ фыдӕлтӕн дӕр загъта рухс. Кӕугӕйӕ балӕууыд сӕ разы, мӕтӕй бӕргӕ нӕу иу дӕр цух, фӕлӕ цы чындӕуа, Хуыцауӕй дзыллӕтӕн баззад йе гъдауӕн, Фӕлтӕр фӕлтӕры ивгӕ цӕуы, Фыдӕлтыл байзӕддаг кӕуы. Нӕ рог, ӕнӕрхъуыды фӕлтӕр дӕр цӕуы хӕрдӕмӕ, тыхсы, цӕры, фыдӕлты ингӕнмӕ тӕры. Ӕрцӕудзӕн мах ивӕн рӕстӕг дӕр, ӕмӕ нӕ байзӕддаг уайтагъд фӕсурдзӕн а дуне мах. Фӕлӕ уал цалынмӕ нӕ рад у, уӕдмӕ хӕлӕрттӕ ӕй кӕнут. Мӕ цӕсты ницӕуыл нымад у ӕмӕ дзы хизынц мӕ уд. Ӕз амонд мондагӕй нӕ хитын. Мӕ къухы дзауыгътон мӕнг цинтыл, фӕлӕ мын хаттӕй-хатт уӕддӕр мӕ зӕрдӕ сагайы цыдӕр. Тӕрсын, куы ныммӕлон ӕгадӕй, Нӕ кӕнын кад цытыл хъуыды, Фӕлӕ мӕ сусӕгӕй фӕнды, Мӕ цард куы базониккой адӕм, Ӕмӕ мӕ фыстытӕй мӕ ном Куы суаид рымысинаг сом. Ыстӕй куы цин, куы та фыдохыл, Куы фтауид адӕмы мӕ фыст, Уӕд, чи зоны, нӕ уаид рохы Мӕ ном дӕр дзыллӕйы хсӕн хъуыст. Уӕд, чи зоны, цытуарз ныфсытӕ Зӕгъид ӕнахуыр лӕг фырдзытӕн. Куы фена ме нӕмынд портрет, зӕгъгӕ, Хеуеветӕй поэт. Ӕз бузныг развӕлгъау нӕ фырттӕй уыдзынӕн ингӕны мӕрдты. Кӕд исчи бадара зӕрдыл мӕ рогвӕд уацмыстӕ, мӕ дзырдтӕ, кӕд адӕмы куы хъӕуа кад, уӕд уа мӕ зӕронд сӕр нымад.